Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bepani chifukwa cha nthawi mwina ndayitane a National Publicity Secretary achipandi chathu ya UTM. TM tsogolo lathu Dr. Bambe pa 16 September. Dr. Bambe pa 1100 shuka wenu akupangidwa konkuno ku Malawi 3000 4000 kuzoiza kuti Malawi tatani sopano taiwalidwa chuma cha dziko lino sichikutani kodi sichikuyenda bwino. Mdziko muno chimene chaonongeka ndi chuma chasokonekera. A president kunongo anyamata ambiri amapita ku South Africa, amachoka kuno kukagwira ntchito kuti mwina umoyo uzitani kodi uzisintha, koma sikuti amachoka kuno akufuna iya, amasiya mabanja awo, amasiya azibale awo, amasiya makolo kupita kumene kuchitsoka banga. Anena mfumu anja tinapanga ubale ndi amala Congress Party, ife tikaona ngati Congress anasintha koma sanatani kodi sanasintha. Makolo athu ankatiuza ife notakula tili amwina awasintha kapena poti akusogolera ndi mbusa achita bwino mene zathera tazitani kodi tonse a president athu achilima mene zachitikira aliyense akutani kodi akuziwa. Ndalama izi zikagule mankhwala, ndalama izi zipite zikalipire anthu masalari. Ndiye tinkaona zinthu nthawi imeneyo zinthu zimalongosoka chifukwa chokuti iwo anali pa mphika wa chani kodi wa ndalama. Kuchoka pamenepo 2012 kunachitika ngozi imene Dr. Bambe ndiye anakatenga ndikuwapasa udindo wake uti kodi udindo wa Reserve Bank Governor wa Reserve Bank si udindo wa masewera iya. Chimene tikunenera kuti oyenda kwa votera anakhala iwo wa Governor wa Reserve Bank osasunda federeza kungokhala pati kodi pomwepo soya amene nthawi imene anampetetebwa kusoiza kunena kuti ngati Governor wa Reserve Bank chifukwa ntchito ya governor ndikuchigwira chuma cha dziko kuti anthu amdziko mwazimba kutani kodi kukoma kusoza kuti iwo akabamba anauza kuti musankhe zinthu ziwiri, kukonza chuma cha dziko kapena kupanga ndali. Ngati mufuna kupanga ndali chuma chisichikonza ndi pa 16 September chaka chino chisankho chake si cha ndali chovotera kuti chipandi changa ndichi ayi kapena ine apena wamanyi Abena wamanyi ya jawa manyi leo sababu abinga hano Patisha menyeyo atundo baba menyeyo UTM komanso inamemukale president kwa dziko la Malawi pa 16 September pano akulu onse deputy president alemekezeka, vice president alemekezeka, organizing secretary, publicity secretary, deputy secretary general alemekezeka, komanso ma regional governor athu, ma district governors onse, makolo onse agogo athu alemekezeka, nyazi gogo onse takunyadira kwambiri ifanyodira kuno komanso kulandira president kuno kuna ntumo. President baby yenu kwambiri kifama bela kuzaona anthu kunena kuno kuli mafuta yetu ngakwela kwanu ndi bebi ndaiso wetu kuli mumva mafuta yetu kama mkunenga boma pa 16 September mukhalendo yebi hiyo kukalenda kuno ndise unega kulomba kuja ukafika kuno kwabo za mlise mungene mabaleza kikukuko kuliwone ukafika kumangoji amene kwa mwanao zulo aguza nuru kupanga maprogram wakuli mkwate misawina wamene mkwata misawi kuli wabila pa 16 September bano ndipo nzeni se umene kulisa ungaliwa nzera kuti bweleza jimbokwera kuno kapita nanga mabira amene wakata kodi anthu nangaloya kuti ndikapese chisoni kuti yalakunolonse kale wanja koma ndikaona bakili ndinotirata kanditu komanso ndikaona chile ndinaloso kufupi ukanakaa kuti ukanakaa ulimotirira ukanakambalira kuja kudetsa matowe nakuja kizipulisa kumadera ine komanso nyumba ni nyumba asamavulika ukandija kuja
nyumbani. Nimekuwa nagusa wewe ili waone magata binao wawili maono wase kwa macho dini amenafuna wimi na upungu wa MP ngulo. Ena shakika kwa bwana nao posa jana bombano. Amenafuna maji ta UTM and BB. Ojoka lazimani zina. Hata na mlini mwa bianchino yote manika malai mno. Na ngauda kama president mtu mjia bwana. Ndiye kunogo bwana ya family amenafuna nyumbani. Wanana simbo amenafuna kwa MP kuleleo. Omaso makansala anu ndamenewa amenafuna kwa makansala kulela lino. Utango bele kamoni chota utilele. UTM chaguo letu Dr. Dalizo Kabambe pasisi Septemba Hakuna diani Akabambe Ashipanda Angeo Zinanga ndine angea dinauli Shado kasa kuna ngundo Tiulongwe UTM Wasa mkaisa mtai bwana Onga mungu nina kisho Islanga nilipita singo na bata Alankula antua Oma haiwa Kwenda nalama ile kido iko kwa mwana mwana kwa ifai kwa mziki kuja iko kwa nalama ikawa basi kwa hivyo kuru ngapi ile pamoja hiyo sio business sababu yake basi kipindi cha karibia nimeitamino na ule ndiye alikuwa pili cha kwa ule mzaki nene makola kabla kuna mbele tunalisani ndio tunafanya kama zote wamene mubira cho kugaona bayatu bina mtunda huko tuko kwa mimi Akushemba kuti nsalu ndiye mwina asana yaka president mwina ndati ndiyangiretu panopa kuti salu zanu zakuno anapereka president kungoti amene ananyamulanga amene anyamuka mochedwa saluzo zikupezani ipanga dongosolo kuti saluzo zikufikireni kunoko pepani timene kuti pepe ipangela mamba UTM Sokola tu Nanga Dr. Kabambe sisi Septemba bama Mumatawimba uno Mumatawimba Deni kamali Akuma dodo Kilangawa dodo Akupa dodo Sema mwambili Antawana ngubo matawimba kwambili Kilantanza kwambili Matawimba kwino kwambili Siwa ule mwanu inu A president amene Mwale mwanu IPS nonse adebe sabe nonse ajibali konse tandema le mwana bana ndisa na bange kina chini konse ndisa na kutusa numa yankule tilindi Mustafa Bongolani amendi shadow MP wagu wezo wale ngazosanga alindika wodi UTM Sokola tu Dipeleke ulemu kwa National Organizing Secretary amene muli pano ulemu wanu dipeleke ulemu kwa Vice President achigawo chakuno chaku mawa ulemu wanu dipeleke ulemu kwa Director National Publicity Secretary muli pano amembers nonse a Central Committee muli pano amembers nonse a National Executive Committee amene muli pano dipeleke ulemu kwa Regional Governor di Committee ya News, a Director Amaya, Director Nyamata amaliza masuguru wao nchito kuliba Nyamata saa kupesa nchito ya masabiki petako kala mtumba amaliza school nchito siku pese kaya na also ama business ma business awa apodera akaka oda zilo mtengo kwela kwa mili pamela malawi alile dalama nina maulika kwe
iniyo mukavotere ma candidates a UTM. Mukavotere ine ngati president wa UTM akale president wa tsiku la 16 September. Mukavotere macharo MP maona pawa atakale ma MP ma members of parliament kunyumba Israel zapande tikalamboma UTM. Tikalamboma choyamba tidzachikazikitsa chuma cha dziko la Malawi chikhaleso mchimake. Monga ena nadagwira ntchito ndi malemu a pingo ngati mkulu wa zachuma nagwira ntchito ndapita ngati gavana wa Reserve Bank ya Malawi. Akuluakulu a UTM tili ndi ukadaulo wodziwa mmene chuma cha dziko la Malawi tingachikhazikiritsenso m'malo mwache. Chotero ife tikalamboma a UTM ntchito yathu yoyamba ndi kukhazikitsanso chuma. Pano makonsolo ambiri amalandira 300 million kwacha, 500 million kwacha. Ndalama zimene zili zochepa sangathe kupangira chinthu china chilichonse cha m'madera. Koma ife tikalamboma pa 16 September konsolo iliyonse kuphatikiza konsolo ya Balaka tidzayipatsa 100 billion kwacha chaka ndi chaka. Ndiye ndi ndalama imeneyi ndiye kuti akonsolo ya Balaka kumene kulibe misewu ya phula ngati wabwera kuno kwa Nandumbo agogo ndi ndalama imene msewu umene uja udzayikidwa phula. Kumene kulibe madzi monga madaulira a Shadow MP ndi ndalama imeneyi ndiye kuti abalaka akonsolo abalaka adzabwereza mapaipi ya madzi kuno. Kumene kulibe malaini amagetsi matransformers anapya ndi ndalama imeneyi aonetsetsa kuti konse kulibe magetsi kupite magetsi, kulibe madzi kupite madzi. Kumene kuli masukulu onse akonzedwe bwinobwino akhale ndi zipangizo zoyenera. Kumene kuli zipatala kaya zazing'ono za maboma zinazo konseko kuzipatalako azikonze zipatala zikhale zabwino kumkhalenso mankhwala muzipatala zilizonse. Chotero ife a UTM tikalamboma chachiwiri tidzapanga ife ndikuonetsetsa kuti konsolo iliyonse ya dziko lino ikupatsidwa 100 billion kwacha ndalama zachitukuko zopititsira ntchito maphunziro, zopititsira ntchito za umoyo, zokonza misewu, zokonza za madzi, zamagetsi kuti umoyo wa anthu ukhale wabwino. Komanso ndalamazo zikabwera ku konsolo ndiye kuti ma contractors onse, ma suppliers onse achokera pa konsolo pamene paja ndiye kuti ndalama money circulation zizidzazungulira kwambiri pakati pa anthu onse amene adzagwira ntchito za ku konsolo zimene adzawapatse aku konsolo. Chachitatu ife a UTM tikalamboma chachitatu chimene tidzapanga ife ndikuyika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi. Ndicholinga tidzakonze kuti fetereza adzatsike mtengo asazadutse 50,000 kwacha iya. Komanso ndalama ina tidzayike ku ulimi wa nthirira, tidzalimbikitse ulimi wa nthirira. Agogo amanena za mtsinje wakuno pali madzi osiyanasiyana amene tingathe kugwiritsa ntchito kulimbikitsa ulimi wa nthirira. Chotero ndi 500 billion kwacha imeneyi ife a UTM tidzalimbikitsa ulimi wa nthirira kuphatikiza kuno ku Nandumbo kuti anthu adzilima kawiri kapena katatu. Ndiye fetereza akadzatsika mtengo talimbikitsa ulimi wa nthirira tikulima kawiri ndi katatu tidzayamba kudya katatu. Ngokwe zinabwera mu nthawi ya malemu a pingu zija, ngokwe zibwereranso m'midzi yathu tidzakhala ndi chakudya chokwanira. Komanso kuno ku Nandumbo ku Balaka timalima mpunga, timalima tonje, timalima ntedza, timalima zosiyanasiyana. Chotero ife a UTM cha namba 4 tidzayika
100 billion kwacha mu ntchito za mapakitale kuti chilichonse tikulima kumunda tisanachigulitse azibwera anthu akupakitale kudzatigula zinthu zija kaya nditonje amajinales atigule tonje latulicha likale kuchinale likachoka kuchinale lipite ku factory yopanga nsalu akaumba nsaluzo zipite ku factory yopanga zovala kaya mauniform achipani ngata UTM kandi mauniform ana sukulu kandi mauniform amanesi mapakitale onseyo tikalima tonje kuno kwa ndumbo majinales akale kuno kwa ndumbo mapakitale omba nsalu akale kuno kubalaka zonse lipangile kuno mapakitale opanga zovala osinasiyana akale kuno kubalaka tikapanga zimenezo anyamata onse ndasungwana akuno kwa ndumbo azikapeza ntchito kumapakitale amenewa ena akagwira ntchito mapakitale atonje ena akagwira ntchito mapakitale opanga mafuta kuchokera kuntedza ena akagwira ntchito mapakitale osiyana amene ifa UTM tidzagule madera onse ndi ndalama imeneyi 500 billion kwacha chaka ndi chaka kuika mu ntchito za mapakitale anyamata athu ndasungwana adzapeze ntchito tikufuna ali chaka ndi chaka pazizakhala ntchito zosachepera 1 million zimene Amalawi achinyamata chisungwana adzapeza ntchito. Munchito za mikoni kuli mikoni yambiri kudziko la Malawi imene sinathe kuitsegula chifukwa so ndalama zotsegulira mikoni imeneyo chotero ife UTM chaka ndi chaka zaika 500 billion kwacha titsegule mikoni kuno kubalaka kukanga mkude uko kuli mkoni wa rare earth metals kumene mwala wake amapangira mafoni ngati amenewa mwala amenewo amapangira makompyuta amapangira mascreen uli kuno 500 billion kwacha ameneyi titsatengako 118 billion kwacha kutsegulira mkoni umene uja wakuno kukanga mkude malo anyamata azipita kuchoni pafuna ntchito kumikodi ndi kumashop anyamata azipita ku Zambia Copper Belt pafuna ntchito anyamata azibwera kuno kubalaka kupanga mkude kupakitizapo msewu wobwera kuno kuna ndumbo ndi 500 billion kwacha titsayambe kugulapedereza mochipa tidzalimbikitse ntchito ya ulimotsirira tizizalima kawiri kapena katatu tidzayambe kudya katatu pa tsiku tidzalimbikitse ntchito za mikodi tidzalimbikitse ntchito za mapakitale sonsezi tidzabweretsa ntchito zambiri kwa anyamata kotero pa 16 September ndikandi kumene mukavotere UTM kuti UTM iwe ngoma idzathe kukonza moyo wa Malawi kapanga naye kokwanira chitsogolo amale kukonza moyo yathu ndi kukonza dziko lathu likhale dziko labwino ndikuthokozeni kwambiri kwa mnabwera ndikuyamikireni kwa mnabwera mwandiona inenso ndakuonani takoto kwambiri tasangalala zikomo kwambiri Mungu akudalitseni zikomo kwambiri. Naona ngati ndiyofunikira kuti mwina mulipatizireko mumbuyi pepani ndithu timafuna kuti mawoko akachotse anthu kupasa inde mukani
Sasa ni jambo la Yuri kaganga Zaliga baba nimaliga baba kuliga vitu nimeli kuona huko nimaliga bangi kwa maana kujenda mimi ananilinga hapa ya baba ni kutoka ndani kwa kaburi mlango nikupemba kuti nani mfangano mimi wakandiliye mbali ya kwake pana tendo kulu akapange inali limoni joint banda sinemasi ya munga mema ndiona makaka ngende nikutenga ndo makaka watu kijana nao upangie mwingi ngome hii Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.